igo na baiguna barayini ko banyarre ko boriyo murayo bwense gotena ni mururi bo gachiwe chinyomba chirigorianse gose affordable housing kolengana barabuni ko bate biribuna na bombararo buje bonde bwense chinyombe cha sogote yabune county ya Kisine county ya Nyamira barara emangana yolinga toba gachiwe chinyomba ga konyara go ikiranirwa na boni ko bate biribuna mbaisana getene chinyomba na kanyo murayo bwense gotuguterare omuruburi yubo gachiwe chinyomba go affordable housing. Bantu serikali yatabire ngo agacere chinyomba ya mentire piri ye kora chichuma ama na mabati ngo konya kie serikali ye gokonya onya mabati yakogenda iko iga bantu tigale tomenyete muna tole ntuntu tagetino na magaje ye chinyomba tigatomenye gesonezi tomenyete miaka yose ono tuamenyire miaka menge abuso konya tomenyete mbuya tole ndota getinyomba cyagacu nakuru togenda ora kera buzongo magaje tanje gochaka ye nyomba nonye Nyamira the same. Iga bantu baminto omujumbo nde bwenzi obo support ye finance bill yega igana che ticket yoko genda nkabuoye.